Hnub no ces tiav na, ua tau tiav lawm ces kaj ntug sau nra mus xwb los lawm lauj. Nyob nram lub tsev vov cov kab npwb dawb dawb nram no. Ua tau ob lub hlis lub tsev no ntev tiag tiag li, tab sis peb niag tsawg tsawg thiab ces ua tsis xwm yeem thiab ces ntev kawg kiag tuaj. Nyob qhov chaw nej puas tau tuaj txog na, puas pom puas paub na. No ces kuv yuav mus lauj xov fais saum no na, cab fais ib txoj fais saum no los ua xwb ces mus lauj xov fais lawm. Tag lawm ces npaj lauj xov fais mus tsev lauj. Sab tiag tiag, hnub no vaum kawg kiag li. Ntshe los nag los cas. Lub tom no npaj yuav ua thiab no na. Muab tus npawb xov tooj lawm ces tej zaum kab tias xyoo no yuav kawg los yog lwm xyoo, tawm xyoo tshiab tej yuav ua na, tej zaum mas kab tias lub 10 hli no yom. Ua ntag na, hnub no ces ua tau tiav li qhov nej pom no lawm. No xwb na, tej chaw nyob na, nyob ntev loo na, tej tsev no cas yuav ua ntau hauj lwm luaj li, yuav mus ua ntev tiag tiag rau kwv tij. Xyoob ntoo mas tsis muaj thiab mas xawb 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 xawb. Tag nrho tshuav ib niag pawg txiag lwj lwj po po nyob nrad xwb na. Yog ntev loo li. Ua cov uas thwj tim mas nkees tag, yuav luag tsis kam nrog kuv ua kom tiav li ntag tsoom kwv tij na. Saib, cov tsis tau ua vaj ua tsev no los txhob ntshaw lawm. Cov tau tuaj ua no los laj ua tiav, ua nkees tag li lawm na. Tsev no ces ua ntev ntev thiaj mam tiav, lub tsev no ces nyob nyob dhuav tag, ces tsis xav ua thiab na. No thiab yom, ces coj nej los saib no, kuv tuaj laij pem tej roob thiab tuaj lauj txoj niag xov fais daj daj no na yom. Kuv thaij me ntsis rau nej saib xwb na. Cab saum niag ntxhais tsev no los niag ntxhais lub tsev saum no, cab saum no los lawm. No rau nrad, fais yau yau ces tsis txaus ces cab txoj no pab thiab na. No lub ncauj ke uas yuav mus tsev ces mus pem roob pem cov ncej fais no lawm. Deb kawg kiag na tsoom kwv tij na. Li xwb os, peb mam sib ntsib dua na.